Chelsea, bantayan mo lang yung labhan, ha? Hindi magalin anay da, ha? Kay wala ka leash. Basi bala kung madala ka sa laba kag mawash ka da. Okay? Dira ka lang, hindi maghalin-halin. Bantay lang da kung tapos ng dryer. Na, mulo nga, tulo-tulo ka lang na. Good. Good girl. Haha. Lugay? Lugay matapos? Ano? Punta-tunta na lang? Hindi na lang?